40 by separation, single group bullseye, gear 70, 40, 34,000, Oslo, full contact. Lightning contact single group bullseye 270 35 34,000. Lightning starting south. Lightning 2, starting north. Lightning 2, started. Lightning 2 open to the north, clear engage. Lightning 2, got 2 bandit on my nose. Bandit commit to me to engage. Lightning 1 engage southern bandit. Lightning 1 Fox 2 in 5. Fox 2 kill bandit 270 to 28,000 and still engage. ยังเหลืออีกตัวเอกสเตตัสเป็นไงบ้าง Lightning 2, defensive. แต่ถ้าจะไม่ไหวแล้วเขารู้ว่าเชื่อไปจริง Oscar control Lightning 1 request for more Lightning 2. Lightning 1 for more bra, 3604, 35,000. Gun kill bandit 1806 22,000. Oscar request snap to furball Lightning 2. Lightning 1, snap 3604, 13,000. Charlie visual Lightning 2 breaking left now. Flare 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 อึ๊บโอ๊ยผมโดนยิงแล้วเครื่องยนต์ไฟไหม้เครื่องยนต์ไฟไหม้ไม่ได้เครื่องผมถูกยิงผมก็คุมเครื่องไม่ได้เลยโอ้ขาผมขยับขาไม่ได้ของทูคิวแบนดิต3603 20,000อีกเครื่องหนีลงไปใต้เมฆแล้วเป็นไงบ้างไม่ไหวแล้วเพื่อนเจอเลยข้างล่างนะไหลดิ่งชูอีเจ็กOscar control Lightning 2 eject repeat Lightning 2 eject 3602 12,000 Oscar รับทราบครับ Lightning 2 eject 3602, 12,000. Very nicely done, really. Very nicely done. Very clear, the ideas. I mean, I didn't realize that it was in the background initially. It's, but let's take a look here. Any comments? มีใครมีคอมเมนต์ไหมครับ Not that much, huh? Not everybody at once. มีใครอยากจะพูดอะไรไหมครับ Did that sound like it worked in the movie? It did, didn't it? Did it help the movie? What we could tell? อาจารย์ถามว่ามันรู้สึกว่าได้ช่วยหนังไหมรู้สึกว่าได้ยินเป็นเรื่องเนาะเป็นซาวด์เหมือนในภาพยนตร์นะครับ It did help the movie. Good. So, look what he does here. It's just smart, right? He has the piano along with the percussion. That's smart. Has everybody together on this. There's no dynamics. You don't. I have time to do that yet. Okay. But, and then remember, you need to. Anybody have a pencil? No pencil? Oh. Remember, just in a score, you should always write the pitches. A, E. You need to write pitches for the timpani when they're, to get that idea. Because the timpani player, they don't have 100 drums. They only have a few drums. So it's good to write that. But I like this, as I said, I like the opening. Everything is total combined together. That makes for a good ensemble. Now is the bass written, the bass and cello are unison. You see the bass and cello are unison here. Is that good or bad? What do you think? อาจารย์ถามว่าเบสกับเชลโลมันยูนิซอนกันอยู่ดีหรือไม่ดี It can be good and bad. It's not right or wrong. Often the bass and cello are in octaves, but he doesn't want the power. Is that why you did that? You did want the power. Okay. Well, if you want more power, then have the bass an octave below the cello. Bass and cello are usually in octaves, aren't they? They're usually in octaves. If you write the bass and cello unison, then it's more of a blended sound. You lose like this is the difference. Excuse me. I mean, if you have the difference between having this sound or this sound, what sounds stronger? Or this? That does, doesn't it, right? Because I have the lower octave along with it. Right. So if you want more power, you add the octave below something. But
sometimes you can't have cello and together as the bass. It's not always wrong. Not just ก็เชลโลกับเบสมักจะต้องห่างกันออกเทปหนึ่งนะครับมันจะทำให้อาจารย์แสดงให้เห็นว่าเพราะถ้าเกิดเชลโลกับเบสอยู่ในออกเทปเดียวกันมันจะเบลนด์กันเกินไปมันจะอ่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเชลโลกับเบสห่างกันออกเทปหนึ่งเหมือนเมื่อกี้ปรากฏออกเทปแล้วมันมีพลังกว่า like in here. In here, I would. You mind if I write on this? เขียนได้ไหมครับเขียนลงไปได้ไหม Yeah, I would have the bass down here. Have the bass, the low. Have the bass 8 dB on these passages. Remember, the bass is going to have extensions. Right? What's the low note of the bass? โน้ตต่ำสุดของเบสที่ไหนครับ Ah, นั่นเป็นแบบไหนมีอีกไหม maybe. What could it be if it's not E? อะไรอีกถ้าเกิดไม่ใช่ E นะครับได้อีกไหม C. ลงไปถึง The 4 bass goes down. Yes, most basses, professional bass players, they go down to C, 5 string, or a machine, a full octave below the cello. Right? So that means the bass plays E flat, D, D flat, and C. Those notes. Right? ถ้าเป็น That sound an octave lower. Now all the way down there, right? These notes, we call these the low notes. The low notes, okay? They're powerful. All professional bass players have those notes. Okay, in the symphony here, I'm sure. Bangkok's, symphony. Because music, Beethoven, where's our Beethoven guy? Beethoven, Carter, Tchaikovsky, Mahler, John Williams, Giacchino, everybody. The movies, we have the low notes. J.S. Bach have the low notes. So remember that this kind of passage, to have, I don't know what the word is in Thai, but to have the power, you want the low notes. นะเพราะอาจารย์บอกว่าคิดไปเลยนะครับถ้าเกิดเขียนสำหรับดับเบิลเบสนะครับคิดว่าต้องมีโลโน้ตพวกนี้เพราะว่ามือเบสมืออาชีพจะใช้โลโน้ตพวกนี้4ตัวลงไปถึง C คิดง่ายๆครับดับลิงลงไปต่ำกว่าเชลโลออกเทปหนึ่งทันทีง่ายกว่านะครับเพราะว่าเราเจอในมาเลอร์เราเจอในเบโธเฟนหลายๆเพลงนะครับเราเจอในสตรอมสกี้เราเจอในจอห์นวิลเลียมส์นะครับเราเจอในคาร์เตอร์แน่นอน Now what I would also do with a passage like this is you see he's got the cello bass, electric bass, piano, timpani on the low notes, the low E flat. But there are no bassoons on the low note. I would put bassoons in here too. But he wants power. He's got it's this big section, right? So he puts the bassoons over here later on. But right now you need the power. You need the power of the bassoons. He's got a lot of interesting harps. And also, you could put the harp doing the same figure. ใช้ฮาร์ปได้นะครับเล่นโน้ตต่ำๆแบบนี้นะครับและที่แน่ๆคือขาดบาสูนไปพอขาดบาสูนมันจะขาดพลังไปนะครับ So remember that you like over here. Now, interestingly enough, here there's no basses doing the low figure. He's got the figure here in the bassoons and the trombones and all like that. But now, is that wrong? No, it doesn't have to be wrong. Maybe he wants a contrast, but he has to decide. He has to be conscious decision. Like here, I would probably he has the electric bass doing it, but all of a sudden there's no cello and basses. So maybe that's what you want, but think about it. Also, this kind of passage, this is unison, right? I think that's a little low for flutes. I would put the flutes an octave higher. This is low for the flute. It's not the power range. Thank you. Yes. Kapunkwap. You're right. It's not the power range that Ludwin calls it. You're right. Exactly right. It's not the power range. And you want the power. This is good building up to this section. On here, I would have everybody, pretty much everybody's playing here, which is good. Okay, the big F sharp chord. Everybody F sharp, unison F sharp. Okay, unison F sharp. Okay. That's cool. But remember, sometimes you can have dissonance too. Right? In something like this, what's happening? Is the plane crashing or something right here? Is a bad thing happening?
what's happening in the movie right here? เกิดอะไรขึ้นในหนัง ตรงนี้จะเป็นช่วงที่เครื่องบินเนี่ยกำลังจะคือกำลังสื่อสารหรือว่ากำลังจะยิงอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็กำลังจะถูกเขายิงอีกใช่ก็คือกำลังบินไล่กันอยู่นะ Okay. Something bad's happening? But so he has this kind of sound. But what about? That's just dissonance. That's just clusters. Now it sounds sort of stupid on the piano. It sounds sort of stupid, but in an orchestra, it doesn't sound stupid at all. It's really exciting. You know, so remember when you can have a lot of dissonance in an orchestra, and it sounds, it sounds exciting. So don't shy away from it. อาจารย์อธิบายว่าเวลาอันเนี้ยเนื่องจากมันเป็น unison note F sharp แล้วพอดีหนังมันกำลังต้องการความตื่นเต้น Octaves here. ต้องไม่กลัวว่าจะใส่ dissonance เข้าไปพอใส่เข้าไป dissonance บนเปียโนอาจารย์บอกว่ามันดูติงตองนะมันดูแบบไม่ค่อยดีอ่ะแต่พอมันเป็นออเคสตรามันจะโหดมากเลยเสียงมันจะเร้าใจมากแล้วมันจะตื่นเต้นมากนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการแล้วก็อาจารย์บอกว่าอย่ากลัวอย่าอายที่จะใส่ไปเลยครับพอเวลาแบบพอทำไปเสร็จปุ๊บใส่ทำไมวะมาดูหนังดิมันตื่นเต้นอย่างนั้นนะมันกำลังจะกัดแล้วอ่ะจะไปใสๆทำไมหรอกจะกัดแล้วจะตายแล้วอะไร I missed that part, but that's cool. I just explained what you Okay, thank you. No, this is good. I was just saying here. He's got elaborated. This is something happening here. The airplane comes and the hero, he's scared right here and he's crying right here. And so he's got the harp going up here, glissando into this, and he's got the snare drum. Bop, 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 bop. This is good. I would maybe add more percussion, since it's all synthesizer anyways, right? So don't be afraid to add maybe a tom-tom, or bass drum, or other percussion. Percussion is the bomb. You know that expression? Okay. You say that. อาจารย์บอกว่าอย่าไม่ต้องกลัวว่าตรงนี้ใส่แค่สแนร์อย่างเดียวนะครับอาจจะใส่ทอมได้ใส่อย่างอื่นได้ที่เป็นเพอร์คัชชันแล้วอาจารย์อธิบายว่าเพอร์คัชชันเป็นเหมือนระเบิดนะมันบึ้มนะ It's important, as we say in the States. It's the bomb. So, anyways, something like this is good with the percussion. He has everyone going in. Here's a new section here. This part in here. It's getting very excited, very excited. In through here, building up. All of this is good. This is good. Also remember, this could also shift around, modulate. E flat up to E natural, boo. The whole thing can move a little bit too in itself. That's exciting, right? Right now it's sort of stuck sort of in E flat kind of minor groove. So you can modulate. โอเคอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอว่าพวกเราทำหลายคนทำแบบนี้เนาะแล้วมันจะมีปัญหานะครับคือเราไม่กล้าที่จะย้ายคีย์พอทำไปเสร็จปุ๊บคาอยู่คีย์เดิมอยู่นั่นน่ะแล้วพอเปลี่ยนเซกชันก็คีย์เดิมอยู่นั่นพอมาถึงปุ๊บมันจะตื่นเต้นขึ้นแต่คาอยู่คีย์เดิมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ตื่นเต้นขึ้นอยากจะผลักแต่ผลักไม่ขึ้นเพราะนั้นเปลี่ยนคีย์ไปเลยครับตอนนั้นมันอยู่สมมติ E flat ก็เปลี่ยนเป็น E เลยแล้วก็หา common tone แล้วเปลี่ยนมันไปเลยแล้วมันตื่นเต้นขึ้นเองนะครับ Now see what he does here in this section. It's kind of interesting. He's got one idea. Put it up, put it up, put it up, put it right. That's one idea. And he's got a second idea. Put-am, beat-om. That may be his melody, right? But then he has a third idea that he doesn't do that. He doesn't exploit that much. He's got the trumpets going. Put it up, put it up, put it up. Little turn. That's a good thing. This is a nice little idea. It's a nice idea. The trumpets just by itself. Right here. Okay. The trumpets by itself. This he could maybe bring somebody else doing it with him, right? Maybe trumpets and maybe French horns. So if you have an interesting idea like this, don't trumpets by themselves, you're not going to really hear it, right? If the whole orchestra is playing triple forte, going crazy as the plane crashes into the tower at Bangkok. So over here, it's a good idea, but bring some more with it. โอเคตรงนี้มีปัญหานะครับเราบางคนเราอาจจะไม่เห็นอันนี้มันจะมีมอนอยู่ข้างในนะครับหรือโน้ตเตรอย่างเงี้ยนะแล้วบนทรัมเป็ตโน้ตอย่างนี้มันออกนะครับเพราะว่าอย่างอื่นมันเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมันน่าจะทำอย่างอื่นมากกว่าแทนที่จะใส่อย่างนี้นะครับทั้งโดยตัวมันไอเดียดีนะครับ And all this idea, like this kind of idea, in the movies,
he does it a little bit, he starts to move up here. This is good. Say he's B flat, then he goes up to B natural. So he's modulating. It's getting a little bit more exciting, and that's good. Then here we have a time change. ตอนนี้มีการโมดูเลตแล้วซึ่งน่าสนใจอาจารย์บอกไว้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนไทม์ซิกเนเจอร์เราคงจะเห็นตรงนี้อยู่แล้วจาก 4-4 เป็น 3-4 And then we have quick time change, probably for the movie, something's going on, you need to make a change for the movie. And then here is when the plane smashes into the other plane and the pilot starts to scream right here, flipping out. Right. And so this is a nice change. This is a nice change. Everyone hits here. And he has this glissando. This is good. It's nice. It's a nice effect. The strings here. Remember, you know what it is, but I mean, you might want to write gliss in there. So they're glissing up, something like that, coming down from this. And you know what else you can do in this as well is have harp go like this, up and down and up and down, up and, like that. They can do, arpeggios on the harp, right? And that's a nice effect, along with this descending like that. And you just have to pick what scale you want. Maybe diminished scale or augmented scale or something like that in here. And that would be add to this nice effect. โอเคตรงนี้เป็นตรงที่เครื่องบินมันชนกันเนาะแล้วก็ล่วงนะครับตรงนี้แล้วก็อาจารย์บอกว่ามันก็เวิร์กดีที่มันมีกริซันโดลงไปตรงนั้นนะครับแต่ว่าเติมฮาร์ปเข้าไปด้วยมันจะทำให้น่าสนใจมากขึ้นแล้วฮาร์ปก็อาจจะใช้พวก diminished scale augmented scale ผสมเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าฮาร์ปมันรูดขึ้นรูดลงได้นะแล้วผสมกับเสียงกริซันโดลงไปมันได้เอฟเฟกต์ที่ไหน It's a repeat. There is a repeat of this thing, repeat this thing. And here's a new idea, kind of. This is building up on this. Is more explosions. This is good. It's good. It's very good. I like this. What he does here that is very good is that he has everybody doing the same thing. When needed, everyone do something together. That's okay. The only thing that you could maybe do as a addition is maybe have the timpani going, rolling all the time, and everyone pop, pop, the timpani, like doing a roll, and that just kind of gives it a continuity. It's just kind of a nice idea. But other than that, it's very good, very very good. โอเคตอนจบนี้น่าสนใจจบได้ดีนะครับแต่ว่าอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดจะเติมควรจะถ้าจะทำให้มันรู้สึกว่ามันต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเล่นปั๊ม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 ตรงนี้ให้มีทิมบานีเทรมโลอยู่ข้างหลังนะครับเป็นพื้นเอาไไว้แล้วพวกนี้ก็เน้นนะครับมันจะทำให้ทั้งเซกชันนี้มัน Like timpani maybe with snare drum, like so it's like a continual sound against the chords, if that works with the film. โอเคเนาะ Good job. Thank you. มีใครที่เป็นพินเอาอีกไหมครับเดี๋ยวจะได้ที่เป็น กระดาษมีใครมี เป็น ก ก ระ ระ ดา ดา ษ ษไปเดี๋ยวจะได้เก็บอันนี้ไปแล้วจะไม่ได้ใช้แล้วไม่มีแล้วนะครับมีใครเป็นกระดาษบ้างไม่มีนะฮะไม่มีนะเป็นไรขอไปใครก่อนผู้ไกลได้ครับผู้ไกลอะไรเอาเลยครับ Somebody ไป has ถึงฝากดูมีเพื่อนครับ การเป็นโพสต์ มาสายอ่ะ มาตาย เพิ่งทำเสร็จไปอีก เริ่มแล้วพรุ่งนี้ปล่อยไว้อย่างนี้ เครื่องตาไปยังมี ปล่อยไว้อย่างนี้หมดเลย แล้วก็เอี เก็ ย บ ง ที่อย่างเดียว So you have no sheet music. Oh yeah. Is it connected?
see?ลองรีบูทโน้ตบุ๊กนะครับ PC, yeah. There we go. Yeah, here we go. แล้ว So, so this piece I used to use as a part of my portfolio for application to the Bristol University in UK. So this is the piece I will present today will be the first piece is called Tripumikatha Jambudvipa with translated Thai Tripumikatha Champuthavi. We're just playing one piece today. Yes, only one. Yes. It is presented in full score and MIDI realization by Studio 7, Vena. That's fine, that's fine. So, Okay, so which one are you gonna play? The piano quintet or what? No, Tripumikatha is currently my masterpiece, which represents the best of my composition abilities during and the education of every aspect. The title has to be